Welcome to Kingdom of Arakan TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedukkún asó beggúnoré juma mubarak. Allah taala hár Rohingya zati beggúnoré de háir afiyotor mazé rakók. Allaye añárar Rohingya zati beggúnoré Allah taala hók edde batiloré forók goríbolla Allah taala toufik nosib gorók. Hás gorí báiyain, aziya onorar muntú agél de kessú, añára Arkanor babote kessú history onorare, kessú kaháni onorare fúnaiyum, daháiyum. Ar añárar ziín niki hókkor jamator báiyain asé, añárar freedom fighter báiyain ziín asé, Allah taala hítarare gabi modot gorók, Allaye ítarare rahám gorók. Hókkor báiyain zindabad, ARSA zindabad, munafek murdabad, Mog military murdabad. Añárar hókkor jamaat zindabad. Allaye tarare háir afiyotor mazé rakók, Allaye tarare bála rakók, Allaye tarare gabi modot gorók. Fura Rohingya zati beggúne amin hoó, Allattú mago. Allattú maga sára Allaye gorí fare de híba óilde añárar iman. Allah hábai fare, Allah gorí fare, Allah mari fare de, yiánor biccác gorónnan iman. Hás gorí báiyain, beci honó lamba hotá hoibálla noó, kessú Rohingya zatire dilor mazé fori zailé ehsas tuli don, íin óilde añárar ham. Honó ekkán zagar mazé ezzone ham gorí no fare, beggúnottú gorá foré. Kessú mariya lage, kessú moriya lage, kessú hotá hoiya lage, kessú dase himmot doiya lage. Buijjó né? Incállah, Allaye zodi goittó sailé añárar hókkoré añára incállah faiyum de, Allah di fare dibo honnó Allah. Te babote kessú hotá hoiyum, ar kessú tuáñrare marai daháiyum, ar kessú hotá fúnaiyum Arkanor babote. Age añí hotá lamba no gorí, age cúru gorí félai. Cúruttu age ekkán aiccé gorí hésbat assó, añárar báindor hálot noiya noiya. Buijjó né? Tóile añí fúni, tuáñra fúno. Buijjó né? Toi eçé zetará hókkor jamator biruddé báiyain asó, tuáñra meherbani gorí Allar waste please, tuáñra bidiyur mazé no goliyó, taácca no goijjó, tuáñra zuite gorí cúndor gorí ere, or mikká teli di loi fariba, tuáñrattú saá no foribo, tuáñrar hók no son. Buzí faijjó né? Te añí cúru gorí, tuáñra yó fúno, añí yó fúni, añí yó sai. Ze ze báiyain dekí faijjó né, sai faijjó né, iín original, eçé honikka nokol gorí no fariba. Iín baáttu, baáror, Indiyar oinno oinno decór bidiyur mazé abas gólai dide héndilla honikka nokol gorí no, ossó honikka nokol goijjé de óile tuáñra bedamor fan bedam ókkol eri. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra bedamor fan bedam ókkol. Tóile eddúr óile onora buzí faijjó. Tóile Arkanor hálotor babote, Arkanor Mog military ki hoódde, Moge ki hoódde, iín ekkán aiccé gorí tuáñrare fúnaiyum. Cúndor gorí fúniba. Toi forottú zaiyóre kessú hotá hoiyum, onora buzí faro de héndilla gorí. Hotá buzí faijjó né? Tóile añí hotá lamba no gorí, age ekkán ekkán onorare cúndor gorí fúnai. Fúnaile onora, fúnile onora buzí fariba. Toi foila cúrur mazé hotágan fúnai, fúnaiyór baade tuáñra yiánottú kessú ehsas gorí fariba. Fura koumottú fúnonnan dorkar hotá yián. Yián fúnaiya kiliba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó mor Rohingya ma baf ókkol, bái bái ókkol, mor futtui takkol, Allar hañse foriyad goró, Allar hañse foriyad goró, ekkán noya hóbor fúnir. Añára bafdada hoiyé de hotá honódin no fúni, ehón Allah dile kafer mucrik ottú Allah dile ami fúnir. Ehón gorónor mazé, añárar Ruáingga cóoror mazé bicí bicí Morok kuwaki goré bile, Musolmanore korde goré, tará tará kuwaki goré bile. Te ngoró oi kala di kala takka de ana fara bira ho, ana fara bilo ho de tila kabi ngoró ho de ngoró alui fa agula labia, ngoró asifa bira ho. Ho de añárattú ho de Musolman e kala, añárattú Musolmanor kala ho. Ho de Musolman din inottú ho de bosi mikke din da goriba, ar tarattú dai oi giyói, iya ho de añárar fara giyói. Ar ngoró ali fail ali no labia, ngoró añárar fara ho de agi, añárattú ho de fuge da goribo. Mogor boro bicí hor, mor baf okkol, mor futtita okkol, mor bái bedar okkol, Allar hañse foriyad goró, foriyad goró. Añárar bafdada hoiyé de hotá Allaye diyé, iya kaferor zobanottú no lo. Fúnir, e gorónottú añárar Ruáingga cóorottú bicí bicí maincé fún gorí kor, te Mondu Butidong keno ini ki gado hoiyum bái. Oi, oi, de kissú bicí ma dua goróbo. Bicí bicí dua ye goré, Mondu, añárar Ruáingga cóoror mazé, añárar sáti bái golla, bicí gori faní loi. Añárar ma boin okkol ziyan nai. Bicí foriyad goró Allar hañse. Ó baf bái okkol, ze zettú faro ettú foriyad goró, Allar hañse foriyad goró. Añárar ekká uggwá uggwá dua. Allar hañse foriyad goriba, di kaferor loi uggwá bum bonibo mor baf okkol. Añárar Ruáingga cóoror mazé, ehón ma boin cóoror mazé. Fottí din ma boin cóoror mazé. Dua goró mor baf okkol. Ehón abar Mogor abar e kaferor abar sotti ami bicí bicí maincé fún gorí bole. Hode oi Morok kala. Kaka ana fa bira bo Morok bilo kila ha biya we. Agu ngoró ali ra la biya. Ngoró biya asifa bira bo. Asifa la biya we ngoró. Agu zalo bole. Agu hode kala ni ra khaine ngoró, Morok kala ni ngoró ra khaine agu tai ni biya. Sani biya we, salo sani biya ngor. Te tolla hoódde mor baf okkol mucrik ottú, e kafer do zobanottú no liya her. Dua goró, Allar hañse foriyad goró. Ó ma boin okkol, kemot asé de mor ma boin okkol. Tuáñra Allah buli añárar futtita, añárar Ruáingga mani biya didi futtita okkol ehón. Janle kélar, ami górot boi táile no óibo, ami Allar loi loile kéla kéli gorí na. Allar loi loile sual sual gorí na, mor ma okkol, mor baf okkol, mor bái bái okkol. Añárar tiya no kissú nai. Ó mor hátiyar dui zodi bái yián, ze tará mari zana zana, hátiyar asé, gan asé, sare deikko, aháno zaddo, mukaibela noile ami ar no fariba. Arekkán hóbor fúnidde, e Mog okkol bicí bicí bole zargoi, e gura gura foin okkol, iya de ze Arkan Army foin okkol ledi, tará ze hátiyar fidi zargoi bole foin okkol ehón. Te gar uggwá gonji loi, uggwá dine bombi loi zargoi de foin bicí lok far bole maincé. Etolla mor baf okkol tuáñra dua goró, Allar hañse foriyad goró. Tolla Rakhaiza, Rakhaiza, Rakhaiza go teyo go tege abal teyo ga abale, abale zar pazagani thola ge laushir seyom blogi ayon se zuru turu thotni. Ekzon ore dui ekzon ore abale ngoi faille, hoi faille, ar tiri dui ekzon kurzen tari nuta ta goi mor baf okkol. Ó Allah dua goró, ekkena dua goró. Amara dua aicce Allah dile dua goró tuáñra. Ji, ji, bái, hotá tuáñra yián añí bicí cúndor gorí fúinni, onora yó fúinno de yián, añí bicí acá ummot gorí fúniba de yián. Hotá inore bicí gour gorí damak di fúna foré de hotá. Toi murubbi sábor zuban ekkán lebain namikká kiyólla añárar ziín niki Aikkafor elakar, ziín niki Fattorkillar elakar, Cottor elakar báiyain asé, hítarar mat ekkán lebain na. Te íba hoitó saádde añára Mogor zubanottú añára fúnir, hoóde añáráre de ítara kola raker en goró. Hoóde añára Ruáingga de zettót mazé fosímikká dáiyi goi, yá Mogor fala aigiyé hoóde, ikká zargói de, fumikká zagói goríbo de yían. Hotá buzí faijjó né? Allah sailé keén gorí fare, Allah sailé gorí fare né? Allaye sailé gorí fare, yíanoré biccác goró na ni manéri? Ín musolman óile biccác za foré diri. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla fura Ruáingga zati ziíne niki mozzat, hátta mozzat gorór. Eçé honíkka nam nolor, honíkka hoódde fúnir din hoódde. Ziíne hátta mozzat gorór, eddin tuáñrar fol híin hámaká faiba. Iín eddin lot faiba. Ó tuáñra ঠাট্টা মজাক gorí, tuáñra ki goró, tuáñra ontú e buli no hái, ar buli fakkárai diyóre, ARSA alikinore furai feli baade tuáñra hókumot goríbolla, tuáñra Arkanot zai hókumot goríbolla. Allar Kuran Córif, 30 fara Kuran Córif matát loi hoilé de tuáñra zindigi háyat mazé no faribá, iín dilottú dúi dei félai de goi. Iín tuáñra dilottú dúi dei félai de goi de ki hoór né? Tuáñrare hótom gorí di eçé, itarare niyala de añára hókumot goijjum héne, iín begairotor fuain de, híine ziín niki zonom thík sára maincór fuain asé, ziín niki maa bafe dua durud sára zonom di fúçai de, héilla maincór fuain de hoódde hotá iín. Gom maincór fuain de zindigi no óibo hotá iín. Ibá ye tor Ruáingga, tor Ruáingga zati, ibá ye tor Ruáingga. Hará hoódde, hará cíñai dódde, hará hoódde, hará mori giyé buli bol hoçé baijjé de. Tuáñr bafe tuáñre héndilla tíyat kelagat tala. Buijjó né? Bari bise ke bui kuñçat héndilla zonom di fúçai de, dua durud sára zonom di fúçai de, héndilla maincór fuain de hoódde hotá iín. Hotá buzí faijjó né? Ze zeddúr lamiba eddúr biziba. Ziíne galoré siri pak pak gorí háte hát gorór, Arkanot zoón ala. Hítara zeéndilla gorér, tuáñra zaiyóre ettá hottú goró goi na. Ziíne niki bidecóttu Saudi Arabottu báñsaiya mori giyé goi, baade báñsaiya Allah dua gorór, beggún furai giyé goi, héen ze tará hoór, hé tarar baf maiye, hé tarare kela gasór tole, bui kuñçat, dola baijjat de héçe, narar muri háñçar de héçe, héilla gaa uthílle zonom di de, héilla maincór fuain de hoódde hotá iín. Tuáñra Ruáingga no? Tuáñra kaferor zonom niki? Iín ARSA-r bad, ARSA ye zindigi bór héçe hókumot goríbolla goródde niki? E halla halika goródde niki? Tarár beçi fuaindólla, tarár beçi fuain táki faribó, ar Ruáingga beggún bili bili táki zaibo niki héndilla goródde? Eçé uggúa damak asé de, eçé uggúa akol asé de, híin damakore cúndor gorí brain ore use goró goi. Ói, tuáñra ze báiyain de hókolla gorór bóle, tuáñra ye hókolla goródde báiyain. Tuáñra hítar adda hottú goró na, tuáñra adda hottú goró goi. Tuáñra óile tará óile kuñulle cíñalle magile giyal doloi fangalla. Tuáñra hókkor ham gorór hon ni? Há? Hotá buzí faijjó né? Allaye akol damak di di, inore cúndor gorí use goró goi. Honikka no faribí de, endilla ekkán boi no faribí de. Añára uitarare hótom gorí feli, itarare fúrai feli baade, añára gorí faijjum, yián damakot no ainno honodin. Endilla zodi damakot ainno de, tuáñra bicí nacungor fuain goru sudar fuain óiba. Tuáñra zodi héndilla ainno de, tui ki de, de honikka aní de ri. Hítarare hótom gorí feli, añára hókumot goijjum. Híin bolotor fuain, gadár fuain, nacungor fuain, héndilla maincór fuain de, híin goró de ri. Hotá buzí faijjó né? Te Allah taala fura Ruáingga zati zedukkún báiyain de support gorór, zedukkún báiyain de niki hókkor báiyain della dua gorór, Allar hañsé mosollar mazé tíyaiyóre dui rakát nomaz fori, zetará Saudi Arob añárar murubbi ókkol asó, Allar hañsé héromot zai zaiyóre Allattú mago goi, Allah sailé gorí fare de. Ibáre duniyai yiánore ekkán order or mazé toiyar gorí faijjé de héen malik eggúa asé no ni? Tuáñra héen imanore héen biccác no do. Tuáñrar iman hondilla de? 2023 goille de iman engori engori faldi faldi tuáñrar duñre niki? Matá uore uore duñre niki tuáñrar iman? Há? Allaye hábai fare, Allaye mari fare de yián tuáñrar dilor mazé nai, tuáñra musolman no, tuáñra kafer mucrik niki? Hoçé zai guzorodde, hoçé zai tiyai, hoçé fañça sal guzoron guzorodde, añára tuáñra hoçé guzoridde? Tuáñrar zobin hoçé, tuáñrar zaga hoçé? Tuáñra hoçé tiyai guzorodde? Zaga asé né tuáñrattú? Há? Cúndor gorí nizor mon cá mozin nizor bou fuain cúndor gorí góror mazé gúm zaibar lakkán zaga nai, ar zonor fiçe uore, ar zonor raiyoti, ar zonor goríkkar uore táki, táki uore dhon dhon abas dódde. Abas dile dóna, hókkor abas dóna. Ó tuáñra hítarar loi ARSA loi no goille, tuáñra ehón tuáñra zira goró goi. Ar ekkán dóro, tuáñra kella hán asón eçé, fode gañçe hán asón, manúic mari felor, ar kemot hókumot gorór, uitará uore zolom mari eçé ARSA buli hoi manúicor rasta rasta dóri dóri mari felor, iín kella goródde keén diye tuáñrattú? Insaf no tuáñra, banda hoór, tuáñra hono gu hoór né? Allaye añárar báiyaindóre, hókkor jamator báiyain zetará asé, hétarare Allaye basai rakók. ARSA alikin zindabad, ARSA alikin zindabad. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Íba Allah íba asé. Allah íba hoçé asé, Allah íba uore sairé, fúañti fúañti, gaddan cárar mazé íba asé kúda. Buzí faijjó né? Wallah billah tillah homodde zedún foróinna asé, zedún giya asé, beggúne dhil ói giyé Allah billah. Ín ebbe direct cámil ói giyé direct. mori giyói, mori giyói, mori giyói. Hádinna hoódde, "No more, no more, no more, no more, no more, dua goró, dua goró, dua goró." Ó bazi ól, duniyair mazé iín keéne bóde bazi ól Ruáingga iín loi re. Ekkán monot goró goi tuáñra, zetará báiyain dinor hótom gorí félaibolla sór. Hótom goille halla fargu no faribó de. No faribá tuáñra honódin. Deikká né? Tuáñra hodún maincé hoódde Mog bagiye uranor modde uri dóri mari félaibo. Tíai giyé né añára eddúr mori dile óliyo mora, no óliyo mora. Tíai giyé de dehón na. E héndilla tíai zagói uribo. Zodi fissá dár goijjé óite gile, dore dár goijjé, híni kessú nai, híni háli bada goibo. Tóile báiyain, eçé ar hodún social media mazé clip fúnir, uggúa báiye de asé clip hodún niyala diyé. Aññí báiyoré hoitó saidde, tuñí hotá ziín hoór, iín hók hók hotá hoódde añára buzí faijjí. Ekkána goríyoré baade, ekkána goríyoré fúnaile, fúnaile bái íba buzí faribó. Buzí faijjó né? Te ekkána gorí fúnaiyóre bái íba buzí faribó. Meérbani gorí Allar waste héndilla hotá híin muúmikká ainda giyó de híin diyó, muúmikká hotá híin baármikká baáin no goijjó. Tuáñrttú zodi báiyain híinoré mader muhábbot lage de óite gile, hotá buzí faijjó né? Eçé Mog military dora foredde no. Ruáingga munafek ziín asé, ítararé dora foredde. Buzí, eçé honíkkáre galai no gorír, honíkkáre hosúri no dir. Hotá buzí faijjó né? Hók olla ze goríba goró. Añára manúic íbaré support gorí, kintu Arkanor hók olla ze goré, taré añára ki support goijjum, íbaré ki goijjum añára support. Arkanor bútore ze goró goi. Ekzone ek dhákottu ek dhákottu lamogói, mone hoó 15 zamat ógoi na. Ekzone ek dhákottu ek dhákottu gile hoóikka hári faribó. Tuáñrar hédun, tuáñrar hédun Mog military asé né eçé Arkanor bútore? Nizoré nize uggúa forók goró goi, nizoré nize uggúa bec kom goró goi na. Bát tat no há de maincé féñza hában, mane luti giya hában, faní hái zindigi goró fán koum. Tóile bái íbaré hoitó saidde, bái íba honnúa hon zaniye. Te yíanor mazé, yíanor guntu asé, yíanor mazé giya asé, 120 foijjonto gáñthi asé, giya teram asé, yíanor mazé gór asé, 120 foijjonto ARSA-r, ó guntu far asé, ibá 120 foijjonto asé gáñthi. Te hé hísabe ziyán association asé, net group-or, net group-or asé, yían eri diye ítara yían. Ói bái, ze báiye hotá iín hoór, meérbani gorí añár clip zodi fúnot zodi gile bedi fúnot óile meérbani gorí tuáñrar átot fot dóri át zor gorí maf sai, tuñí hotá híin yá hoiyó de híin, muúmikká hotá híin illa hotá ar no hoibá buli acá gorír. Tuáñr hotá bicí cúndor, hók hók hoódde yían buzí faijjí, eçé hók hotá duniyai ibár mazé hók hotáre thani loi ar dhikká gorí ar zonore lagai de goi dibo. Etálla tuáñre icára gorí didde, buijjó né? Ar zedún Ruáingga zati añárar báiyaindóre support goródde, báiyain asé, support no goródde, ítara meérbani gorí no fúinno, Allar waste, please, tuáñrattú maf sair. Tuáñra no fúniyo, clip eçé touch no goijjó. Zedún báiyain asó, ítararé hoitó saidde. Toi Mog bagi hoóde íba doro óiye de, tuáñrare bari gorí, 2 minit anikka anikka hotá hoiyum de, ar no hoiyum, fúrai diba lage, bari gorí lamba ói zargói bidibi. Tóile kiyólla tará faredde hoó faro né? Foóila lombor ma tará gal no mare. Mog bagi, Mog hoóde híine gal no mare. Ítara farar ekkán, ítara doro óiye de, yían ekkán moksud tuáñrare dahá didde. Ítara ek lombor mazé gal no mare, gal no bese, hotá no bese. Buzí faijjó né? Dui lombor mazé tará ki goré hoó faro né? Bidecor mazé zedún Mog military asé, hétara baár kúle zetará ham gorér. Tin barat goré thiañre. Tin barat gorí, ek barat fuaindólla, bafmalla, ar ek barat tar hóssa, ar ek barat eilla. Hotá buzí faijjó né, Ruáingga zati tuáñrare hoitó saidde. Tuáñra kiyólla nizoré nize uddár, nizoré añáre añí uddár biccác no gorí. Te tuáñra keéngorí hók faiba, tuáñra keéngorí Arkan faiba? Tuáñra Arkan no faiba. Ítara báiyain ziín goillé híin, zetodin fúrai no zagói, zetodin gorát táibo, ítara fouk, edde no fouk. Ítarar hók olla ítara loçát táibo. Kintu tuáñrar hásil óibo loi, tuáñra Arkanottú kual sai lati mari, tuáñrar Arkan, Arkane tuáñrare buk kora sai, tuáñra sai lati mari Arkan duri giyé de, tuáñra hoó faro né? Aijjó cómo asé, Arkan bicí duri no, ar thani lof faiba. Lof faiba surot ki hoó faro né? Ziín foicá goré ham goré, híin tin barat goró goi. Tin barat goillé lof faiba. Eddúr óile tuáñra hotá buzí faribá. Hotá ki hoitó saidde, ki buzáito saidde, onorá yían buzí faribá. Bát hoódde gile, dana no hoódde gile, oinno jinis háire zindigi no goródde gile, hotá hoóde maincóttu buzá foribó. Ekkán surot asé, tin barat goijjó óngole. tin bar ki goittó hoiyé yián thani giyé buzí logói. Toi tuáñrar hók tuáñra faiba. Nizer ote ham ebá de híinore tin bar zetodin no goró, etodin honodin ki gorí no faribá. Tuáñrar hók tuáñra loi no faribá. Ei Kuran Córif dóijjo engori tin bar gorí fela foribó, toi tuáñrar hók faiba de. Ar ziíne niki social media mazé hórkot gorór, ziín niki táaisira, táaisara maincór fuain, talasira maincór fuain. Añárar gat bazá diyóre hotá tuáñra ziíne hoór, meérbani gorí tuáñrare warning e táipa hoó zar, ammotá zodi añára zodi zuban kúille zodi gile, zubanottú zodi sede bede neele zodi gile tuáñra goiccó ói no faribá. Yián tuáñrar agottú hoódir. Añárar gat bazá diyóre hotá no hoibá honíkiye. Zar gún te goró goi. Mone hoilé zeçé goríba goró goi, zar fartire zeilla gorí goró goi, ar zonor fartir bazá di nam diyóre hotá, honíkiye hotá hoi no faiba. Ar Ruáingga zati bái ainde tuáñra yó ar zonor attack óde hotá híin no hoiba, añára yó no hoir. Añára yó no hoiyum. Tuáñra hoilé añára zuab diba laiyum, daj daj zuab diba laiyum. Añára eri no diyum tuáñrare. Toi eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár Ruáingga zatire añárar hókkor bái aindólla Allaye dilor sáte dua goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Allaye basai rakók, Allaye háir afiyotor mazé rakók añárar bái aindóre. Abu Ammar zindabad, Arekin zindabad, añárar Muhaddes sáb zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.